Tanyoe nyang agam-agam teuh tajak bak Jumaat, ék tangieng céléng seumeujid dari hideh iplueng keudeh lagèe éh lhèe reutôh, poh 3 malam bulat iplueng hana ureueng teutôp meusidroe bak teungoh. Tangieng watèe geucok céléng seumeujid, wi lé keudeh, lalu lagèe beungèh tu, wi lé keudeh, wi lé keudeh. Ikheun céléng lé ma kèe-kèe tiba gara-gara ureueng kriet. Nyan hana tateupeue nyan teungoh peungajaran droe. Nyang beuklam baroe buleuen nyang ka u likot puluhan tahun nyang teulah lalu, nyang sama-sama taudeb, kadang-kadang sama-sama tameuduek-duek. Teutangieng u sampéng teumalam nyoe mi hana lé cara geutanyoe nyan keucok pulang lé Allah. Seumeuntara geutanyoe mantong na geubri keuseumpatan udeb. Barangkali ureueng nyang hana lé teungku syedara-syedara geuh kamoe nyoe akibat terlalu tua usianya. Jawabannya bukan pula karena ureueng nyang muda pun akan woe bak Allah. Mungkin saja mereka-mereka akibat terlalu parah penyakit yang mereka derita, sehingga mereka harus woe bak Allah sementara kamoe mantong tersisa di ateueh bumoe Allah. Jawabannya bukan pula ureueng nyang hana sakét pun akan woe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe meunan geutanyoe nyang mantong udeb nyoe mi ureueng syiek lôn abu seukalian, barangkali neukeumeuet cuba lé Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon umu nyang mantong neubi bak saah nyoe, deungon usia nyang mantong neubi bak saah nyoe, ho tapeuabéh dan ho tainfakkan umu-umu nyang mantong teusisa nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir bak malam nyoe menjadi saksi dan bukti termasuk golongan hamba-hamba-Nya Allah yang menginfakkan usia umurnya di jalan yang neuridha oleh-Nya. Meuiréng nibak nyan seulaweuet deungon saleuem saban seunajan geutanyoe lakée tamohon tabeugadée bak Po teu Allah. Hendaknya beunikirém dan neulipat gandakan keupada sidroe panghulée dunia akhirat, panghulée ureuëng Arab dan Ajam, boh até daripada Aminah, gaséh sayang daripada Abdullah, keucintaan ureuëng Arab dan seukitarnya, nyang neupeulahé di Allah di teungoh reun-mareun donya, nyang neupeulahé di Allah di teungoh jameun kaco balo sehingga mampu mempersatukan di dalam wadah perdamaian dalam Islam nyang sempurna. Nyang lahé neupeulahé di Allah neubangkitkan pada abad ke-11 silang telah lalu di semenanjung Saudi Arabia, menghayunkan pedang di tangan turun dalam lapangan peperangan. Satu tujuan demi tertegaknya panci Islam, ana sayyidu waladi Adama wala fakhar, wa biyadi liwaul hamdi la fakhar. Ialah sang pelopor dunia Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuiréng nibak nyan, pada para al sahabat sekalian mereka itu yang mati-matian pula mempertahankan agama Allah bersama diri Rasulullah dan sahabat-sahabat yang lainnya. Takzim yang mulia dan yang terhormat terutama sekali kepada dua droe ureuëng syiek geutanyoe, Abu Imum Syiek Masjid beserta Abu Imum Meulasah, ureuëng nyang that meutuwah nyang ka tapeuteuntée dalam agama. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Geuchik Gampông selaku operator bagi geutanyoe melalui lewat jalur wasilah pemerintah. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada kepala lorong, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, ureuëng peuteupat meunyana ureuëng karu-karu paki-paki lam desa. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat pada gurée-gurée ulôn tuan, abu-abu, abi-abi, walid-walid, walidi-walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan tempat-tempat beuet, nyang sudi kiranya geukorbankan harta dan teunaga beserta pikirannya, sehingga bak neupeubleut aneuëk mata aneuëk geutanyoe, sehingga ituri soe droe dan soe geutanyoe, dan iteu'oh cara seumbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan aneuëk nyang geupeurunoe lé gurée-gurée geutanyoe nyoe kheueh nyang esok kelak nanti hari mereka akan menjadi peunulang tungkat estafet gampông nyang akan tapeujaroe bansa dan akan tapeujok agama masa-masa nyang akan silam. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada rakan ulôn tuan yang ikut mengambil andil menyemarakkan dakwah Islamiyah bak malam nyoe, yaitu operator sound system beserta rombongannya. Mudah-mudahan sehat selalu dan dibimbing oleh Allah, mudah rezeki, sehingga mampu sabe berada di tengah-tengah geutanyoe bersama. Tanpa mereka, geutanyoe pun akan kekurangan satu anggota, satu juzuk daripada bak taadakan dakwah Islamiyah, leubeh-leubeh dakwah akhé zameun bak saat jinoe. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat hana tuha ulôn tuan, terakhir kali kepada Ketua Pemuda dan Pemudinya Harapan Bangsa, penerus agama, penerus cerita. Karena pemuda nyoe keuh nyang Nabi nyang taperingati bak malam nyoe mi, nyang geuwanti-wanti, nyang geuharab-harab, nyang geugadang-gadang sebagai penerus agama. Lheueh hana lé Nabi, pulanglah kepada sahabat, tabi' tabi'in, ulama salaf, ulama khalaf, mutakaddimin, mutaakhirin, serta muktabar. Peran penting pemuda-pemuda dalam agama sangat diharapkan. Karena pesan-pesan diri Rasulullah, walau malam nyoe geutanyoe hana sukses ataupun hana habéh tacerita kisah-kisah perjuangan Rasul, tetapi tacukéh bacut sapat, pat nyang teuingat ulôn tuan, nyang mudah-mudahan pesan-pesan diri Rasulullah setelah Nabi wafeuet, setelah Rasul tanyoe neuwoe bak Allah, agama nyoe mampu untuk tajaga sampoe kiamat donya. Maka Nabi geukheun, "Al-Islamu biyadil fata." Agama Islam nyoe akan berkembang pesat dan jaya jika item pakoe dan item peureumeun lé pemuda-pemuda. Maka pemuda-pemuda, ureuëng nyang geupulang agama lé Rasulullah nyang taperingati bak malam nyoe, roh Rasul hadir bak malam nyoe, geusaksikan kiban geutanyoe tasumbangkan teunaga dan pikeran, reuôh reuah, apoh apah tanpa terasa, pekerjaan pribadi tatinggalkan demi pekerjaan umum nyang lagée nyoe rupa. Maka geutanyoe bak malam nyoe mi akan geupasoe nama-nama geutanyoe dalam buku stambuk singoh watée uroe akhirat. Itulah menjadi peluru pembantu terhadap geutanyoe dikala amal-amal geutanyoe hana sép. Maka pemuda-pemuda bék diidentik dengan pemuda-pemuda mabök. Bék sampai diidentik pemuda-pemuda nyang jeuhet, pemuda-pemuda nyang tukang lheueh agama, aneuëk-aneuëk muda nyang tukang peualergi ureuëng laén sehingga han lé cinta keu Rasul. Leubeh-leubeh pemuda-pemuda nyang na dalam gampông Yup Mé nyoe dan sekitarnya hendaknya. Karena ureuëng tuha cit sabe-sabe tukang nyang kalon. Meunyoe sak teugon, teutab bak teunaga aneuëk muda. Maka agama nyoe akan berjaya. Agama nyoe akan merasa kental. Agama nyoe akan berada di teungoh-teungoh tanyoe mi. Tanyoe ureuëng Siklon aduen nyang berbahagia jika tanyoe pemuda-pemuda tatem pakoe keu agama. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah, dikuatkan hadis nyan oleh Albani dan Ibnu Abbas radhiyallahu an. Neupeusan Rasulullah bak sidroe pemuda, meurumpok sidroe aneuëk muda, Nabi neupeusan limong macam peusanan Nabi, peusan Nabi kepada aneuëk muda tersebut. Sama dengan Rasulullah geuwakilah, geupeusan bak aneuëk muda awai, sehingga terus-menerus peusan nyoe harus jijaga lé pemuda-pemuda jinoe sampai kiamat donya. Putra geupeusan lé Rasulullah, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Nyang peurtama, jaga limong teugohlom troh limong macam. Hai peumuda, jaga limong roh gohlom troh limong. Meunyoe hana tajaga nyang limong awai, akhirnya itamong dalam limong dudoe, maka binasa gata adak taru i mata darah, Waktu tidak pernah bisa kita putar kembali. Penyesalan selalu datang terlambat. Penyesalan nyan sabe datang terlambat. Meunyoe penyesalan datang awai, nyan na nibak pendaftaran. Sabe meunyoe dudoe. Maka Nabi geupeusan, "Igtanim khamsan qabla khamsin," jaga limong sigohlom troh limong. Bék lé nan deungoe ilée nyoe. Hana su goe ureuëng. Na? Na deuh u likot? Meunyoe hana, blah deuh rumoh sikula jih dudoe. Ujeuen bék jiôh-jiôh that. Ujeuen beutoe-toe adak meudeh. Sijuek teuma jiôh-jiôh nyan hôi droeneuh ka teumike lé. Bacut ujeuen bru ni awoe. Tang tiep meudroe na rumoh gob tan. Lôn ka muwét-wét ka padub malam. Nyoe neumeulakée doá lheueh inoe beuék lôn langkah u Darussalam Banda Aceh. Insya Allah lôn peugah haba siat malam nyoe, mudah-mudahan walau singkat lôn peugah haba, tapi padat dalam pengertian dan mudah bak geutanyoe amalkan. Apalah arti ulôn tuan peugah terlalu banyak, tetapi dalam gampông tanpa perubahan. Maté teungku-teungku bak geudakwah, beureutoh thon-thon awak pasang, ureuëng seumayang lam seumeujid, sabe-sabe peuet droe até tameh-tameh. Keupeue dakwah man sampoe kiamat donya? Tapeuduek dakwah uroe nyoe teungku, pat nyang hana dakwah. Lam saboh desa na meupeuet goe dakwah, bak balai pengajian, bak dayah, bak dusun, bak desa. Tapi uroe nyoe nyang tacok intisari natijah jih ubit. Mantong na gampông uroe nyoe teungku nyang payah taubah tabalek nan meupeuet goe teuk. Awai nan meulasah meuteuk lagée nyoe, meulasah MLS ituléh, kon GP lagée nyoe gampông ituléh, MLS jameun nan meulasah. Na teuingat neuh droen jameun watée meutuléh meulasah meunan, gohlom lahé droen gohlom udeb lom? Hana. Saban cit. Ya, MLS meutuléh. Meulasah, yub mé, meuteuk lagée nyan. Dudoe rayeuk awak i watée nyan ibalek teuk kon lé MLS ituléh, peue cit MNS, meunasah yub mé, nyan ibalek. Uroe nyoe watée lôn kalon, watée lôn piôh kadang mugreb-mugreb, ata ilôn si ureuëng jak mé. Sit ka malam baroe, daerah Gampông Cot, buah sit malam baroe deh. Malam nyoe keunoe bak droeneuh. Maka lôn peugah lôn seumayang asa bak meulasah laén. Kadang-kadang mugreb lôn piôh. Kadang-kadang isya lôn seumayang bak desa laén. Rab rata masjid, rab rata meulasah di Aceh sepanjang jalan meutumpok seumayang ulôn tuan. Lagée baroesa lam padub uroe likot lôn woe di gampông Ujong Padang, Aceh Selatan. Rab béh gampông tajak keudeh teungku, ka pasti seumbahyang bak rauh bak nyang meurumpok. Macam takalon, macam dum watée takalon dan taeurupa. Bahkan baroe nyan tiga, tapi nyoe malam nyoe bék peugah-peugah bak gob, lôn peugah bak droen mantong nyang na hinoe, abéh malée gob lom watée deungoe ata lôn peugah malam nyoe. Na peureunah tiga lôn watée lôn seumayang ka meukarat lôn watée nyan. Karat sakét iék lôn, lôn kheun bak ngon lôn, tadong bak meulasah nyan, mita meulasah ilée, pat na meulasah. Meurumpok lah saboh meulasah rot binéh teungku, rot binéh jalan. Meulôn tamong teuk keunan teungku, iék teuh ka meukarat sakét keu kan teuoh, peue payah tapeugah. Di iék meutuwah nyan pih watée karab troh sabe-sabe po keudroe. Meunyoe taduek anggab paih ék tapeutheun meuié teungoh jeuem, beugitu karab troh teungku nyan luweue-luweue teusuet keurôi tanpa tapeupri aneuk gancéng, bruh aju iteubiet meunan. Keunan eu mi sigaga ureueng agam jak WC, bak WC umum neukalon, 2 meter teuk ngon pintoe, i luweue ka teusuet, kolor ka u yup. Mungken teungoh geubeureuta doa kadang. Ha, doa gobnyan laén tarekat, beutôi luweue barô jeuet baca doa. Lôn beudôh lôn tamong teuk u dalam meulasah nyan, ban troh lam meulasah nyan, lôn kalon meulasah lagée hana aktif. Meugeulabah peunoh, pintoe meugunci, alah tanyoe sakét iék jak ju bak kulah. Troh bak kulah na ié meuoh noe mi dalam lôn kalon. Nyoe ka jeuet tatoh iék. Lôn toh aju iék teungku. Lôn kalon plôk ka hana, pat teuh tacok plôk nyang mampu tarah iék, pane mungken teuma tagrob lam kulah. Ka kheueh dudoe, deuh lôn kalon teungku ateueh bara nyan, na plôk saboh, plôk susu Carnation jameun. Tapi hana lé merek, ka itam klot diplôk meutuwah nyan. Kareuna hana laén, hana mungken hana darah ié. Beudôh cok plôk nyan lé lôn crông ié lam kulah teungku, plueng teuk rhah ié teungku. Óh watée lheueh lôn crông ié, lôn cok laju ié lam plôk nyan, bram lôn plè lôn rhah ié teungku. Rupa jih sidom itam mandum-mandum ngon saboh plôk. Abéh keumong Al-Mukarram kèe. Teungoh lôn dudoe lôn dong lé, ma geumeulasah nyoe meukon tateuk. Abéh gata gob. Lôn neuk tanyong hana pat lôn tanyong, peue na udeb mantong meulasah nyoe peue hana, meunyo hana ngat tapujuk, ngat tapeuduek bak bajak gadée keudeh. Nyoe uroe nyoe meulasah teungku takalon, padub goe ka meubalek nan. Ka dua, deungon tapeuduek dakwah nyoe beuna perubahan, bék lé meubalek keu lhée. Awai meulasah, dudoe MNS meunasah. Uroe nyoe lhée droe ureuëng di dalam, nyang paih tabalek tiga teuk, meunan soe. Tajak ureuëng tuha dua droe meulasah. Bileue sidroe, lakée meuáh ureuëng tuha pinjam nan droe siat malam nyoe. Untuk lheueh dakwah neucok pulang. Ureuëng tuha nyang meulasah tapeugah teuk han maju agama. Padahai Rasulullah ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Rasulullah, "Al-Islamu biyadil fata," agama Islam nyoe berkembang di tangan kaum pemuda. Maka lôn peugah peusan dari Rasulullah neupeugah bak sidroe aneuëk muda nyoe, jaga limong sigohlom troh limong. Hai pemuda, tajaga limong sigohlom troh limong. Nyang peurtama, syababaka qabla haramika, beuh. Jaga muda gata, aneuëk muda, sigohlom troh masa tuha. Gata mantong muda, hai aneuëk muda. Singoh tampa, singoh hana lé makna, meunyesalan karôh ie mata darah watée tuha. Watée muda gata mampu mantong tapeubuet. Watée muda gata mantong paih darah, watée muda gata mantong kong teunaga, mantong lewat talumpat lueng, mantong ék tameulangue lam krueng tapeukah blah noe blah déh. Gata di ujong tombak tulang punggong agama, mantong teunaga neupeusinggah di Allah, qabla haramika, sigohlom troh masa tuha. Tanyoe aneuëk muda, meunyoe masa muda hana tapeurgunakan, troh watée tuha teulah singoh. Teulah that-that. Pakon? Karena peurintah Rasulullah neunaseuhat keupada geutanyoe aneuëk muda, jaga muda sigohlom troh tuha. Teuka tuha hana lé makna. Teuka tuha hana lé faedah. Igoe ka tinggai dua neuk, sineuk-neuk ka ilakée idin satu persatu. Teuka takhém watée muda, ikhém aneuëk miet, teuka tuha that tapeukhém, pansan aneuëk gob. Tinggai igoe sineuk rot noe, sineuk rot noe. Teuka takhém deuh gusi, ka lagée tiang net poli, tinggai tuléh bak gusi, Molten. Nyoe ho ka neugeusé-geusé nyoe, awoe nyoe. Jak bloe kacang untuk jak lom, beuh. Nyan ka. Maka teuh muda nyoe beugét tajaga. Di ureuëng tuha han ék lé. Tanyoe aneuëk muda uroe nyoe nyang peulaku mulod, maka lôn yakin malam nyoe hasil persatuan dan kekompakan pemuda gampông Yub Mé nyoe teujadilah dan teujalinlah dakwah bak malam nyoe. Meuhan han teujadi, tenda hana soe glong, sapu hana soe pakok. Maka syababaka qabla haramika, jaga muda sigohlom troh masa tuha. Seumasa muda geutanyoe mantong mampu talakukan apapun. Maka nyoe hana treb lé mi. Nyoe geutanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir radun. Nyoe ukeue nyoe Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Syakban. Ci neupiké sigoe neuwiet jaroe. Rajab, Syakban. Nyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir hana lé ka tinggai geutanyoe. Nyoe tinggai Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Syakban, 4 buleuen teuk ka puasa. Maka puasa, geutanyoe nyang muda harus beutampil. Ureuëng tuha hana lé mampu untuk geubaca Fatihah. Ureuëng tuha hana lé mampu geujaga watée untuk azan. Ureuëng tuha hana ék geupacu lé seumayang tarawéh lheueh poh 9. That taikat ureuëng tuha nyang meulasah jadéh lheueh tarawéh poh 2 malam. Neujak peue han? Neujak. Han, ilikot hana kutanyong, hana reuncana jak cit. Poh 2 lheueh tarawéh, soe jak? Padahai geuwanti-wanti lé Rasulullah, "Al-Islamu biyadil fata," agama Islam nyoe akan berjaya di tangan kaum pemuda. Aneuk muda nyang tukang azan, aneuk muda tukang dang imum, aneuk muda bileue, aneuk muda tadarus watée lheueh taraweh, aneuk muda lom nyang takbir leubaran óh watée abéh puasa 30 uroe, meuhi laju na agama i gampông meunyoe item peureumeun lé aneuk muda. Nyoe uroe nyoe ureuëng tuha tapeulheueh taraweh, Isya peuet, witir lhée jeuet tujoh, taraweh 20, 27 rakaat dalam simalam, kali 10 malam, 270 rakaat, kali 30 malam taraweh, 1000 rakaat seumayang, seulama seumayang taraweh mi. Tapeulheueh teuk ureuëng tuha. Tapeugah teuk, hana can lé gampông geutanyoe, gampông Yub Mé nyoe. Bibit raya tapeugah meulasah ngon masjid ureuëng han peunoh lé. Malam phon, malam keudua sagai jak taraweh, malam keulhée peukontrak aju ureuëng tuha meulasah ngon seumeujid. Hai jak lé. Boh pané jak ureuëng jinoe ka muphom dan ka carông. Poh 9 ataupun poh 3 uroe geuwéng tangieng aneuk geuh, neuk kacok gari, kawéng kajak keudeh u meulasah, ka jikalon teuk malam soe dong imum. Peue imum muda, peue ureuëng tuha, meunyoe muda kujak, meunyoe tuha han kée. Han geujak lambat geuteupeue ureuëng tuha pabrik padé berjalan, tateutho, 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 ngon meutem nyan ijak, ngon meutem nyan imuteng, meutem nyan imuteng, meutem nyan ijak, han geujak. Maka tanyoe aneuk muda harus tampil lakée idin. Teungku Imum, droeneuh ka tuha. Teungku Imum, walaupun droeneuh muda dalam gampông kamoe 11 buleuen ka neupeuratek ureuëng, 11 buleuen ka neuleueng tikai droeneuh bileue, 11 buleuen ka neusampôh ék cicak hinoe dalam meulasah dalam masjid, 11 buleuen droeneuh Teungku Imum neujaga watée limong watée seumayang peugöt jamaah. Kali nyoe neubi idin keupada kamoe nyang muda-muda, kareuna kamoe nyang muda-muda nyoe ureuëng neuyue dan neugadang-gadangkan lé Rasulullah. Peue idin geukheun bak keutua peumuda. Kali nyoe neubi idin keupada kamoe, meuneuk piléh ureuëng azan nyang lagak-lagak su peureuté peumuda-peumuda seuhingga teutarék jamaah-jamaah seuhingga roh ijak u meulasah. Watée lheueh nyan lom kamoe meuneuk kalon imum-imum nyang lagak su, nyang ceupat, nyang bagah lheueh, beulheueh taraweh poh 9 kureueng 15. Óh lheueh nyan bileue gohlom geusaleuem Teungku Imum beukai reubot miet ikeue fadlan minallahi wa ni'mah. Lheueh seumayang taraweh 30 malam mantong ramé i meulasah. Lakée idin bak Teungku Imum, Teungku Imum lôn yakin geubi. Ma uroe nyoe Teungku tapeulheueh teuk u meulasah malam peurtama taraweh ureuëng azan ureuëng ka tuha umong 115. Leupah gobnyan geujak u meulasah geujak azan bak peurumoh, geubeudôh peurumoh geuh geujak bak bileue, geutanyong gaphan mantong na tinggai, sateuk ka meuninggai lakoe lôn lheueh azan. Meunoe ka geumat miet, Allah. Irama azan irama mo kala beureusi dua jampu. Huat hana troh bar, pok lé tumpang tiga beulôh lilom. Hai geupike lé peue that kuazan nama lagak-lagak that ureuëng pih hana meutamah geutakat ju geudeh. Hayya 'alas shalah, pak lé hana troh lah. Reubah lé Teungku, na ureuëng meudua droe lhée droe ineuk jak seumayang jamaah, bai kalon ka reubah-reubah bansa-bansa ureuëng azan Teungku, kon u seumeujid jitamong kon u meulasah ilop, ho sit kon bong jakrong iprong iwoe, bala. Watée kalon ureuëng azan ka abéh reubah-reubah. Troh keudeh geutanyong lé ayah di aneuk dara nyan ka iwoe, "Hai nyak, pakon hana kajak seumayang, keupeue kawoe?" "Ah ya, hana kujak lé u meulasah nyan, ureuëng meuninggai, ureuëng azan ka meuninggai." "Hai neuk, kon meuninggai, lôn kuturi ureuëng azan nyan, biasa gobnyan lheueh geuazan pansan 20 menit lheueh nyan geubeudôh u kama, jak lom lé." Ibeudôh dara nyan ijak. Imum lom nyang tuha han sép lé lafa. Aneuk muda ingieng ureuëng tuha azan, ipeuteunyok lom meulasah watée ka reubah, "Ka neumulai, bah abéh tanggong jaweueb beuh. Meuhan kupeuabéh droen kucum-cum lam kulah beuh." Geubeudôh lé ureuëng nyang geuazan, geuduek lé lam até, "Ya Allah, ya Rabbi, até ka bék maté ku isunyueng lam kulah ka jeuet." Nyoe uroe nyoe Teungku agama. Akan lôn peugah ilôn, ureuëng tuha lom lheueh nyan lheueh azan, ureuëng tuha lom dong imum. Allahu Akbar. Lafa han sép lé, geutrek-trek bak thon. Alhamdulillahi rab. Ka abéh lafa tarék lom. Hi rab. Ka abéh lafa tarék lom. Hi rab. Gobnyan mantong hi rab, jamaah ka iplueng. Nyan Teungku, lheueh geuseumayang geupike kana ureuëng 10 droe teuk meutamah, rupa jih pangkai-pangkai ka abéh gadôh. Geugisa u likot bak geukalon bunoe na ureuëng 10 tinggai sidroe teuk. Geutanyong bunoe ramé geuh awak nyoe hôi ka dum, ka iwoe Teungku Imum. Mah hana su tapak goe icing klot. Maikah keujeuet hana kawoe, hana soe gulong tika, lét ma geupileue tinggai. Pajan maju gampông, pi nyang malam peurtama lagée lôn peugah bunoe, aneuëk muda nyang jeuet adan, aneuëk muda nyang dong imum, aneuëk muda nyang bileue, hana payah undang ureuëng u meulasah Teungku peunoh. Nyang nama jih aneuëk muda tukang adan lagak su Teungku, pasti lé paleng kureueng aneuëk dara teutab ijak. Sabab awak adan adalah aneuëk muda. Cok miet lé aneuëk muda malam peurtama taraweh inoe i meulasah tanyoe. أشهد أن محمدا رسول الله. Lagée nyan ya dan na meuri beudoh bulée ni. Ibeudôh berarti le bulée awak inoe. Mampu ibeudôh. Bai deungoe azan lagak that aneuëk dara Teungku laju ihôi ngon idang tak binéh pageue. Boiti. Boiti na, na boiti na. Nak na si pinjam nan si ah. Jak tajak u meulasah lagak that awak azan. Hai kujak ilong hék kumeukat kueh watée uroe lagot pitan. Jak tajak lagak that awak azan. Nyan pasti kok ganteng awak azan dikeue lé aneuëk dara. Mudah-mudahan teuk jikeujodoh tanyoe. Aneuëk dara galak Teungku aneuëk muda azan. Ibeudôh Teungku meucru-cru aneuëk dara ka peunoh ilée dua boh saf, ayak ngieng-ngieng ureuëng azan. Ban troh keudeh u dalam meulasah nyan ipuliek tabeng Teungku, bai kalon bak ngon soe meutaroh-taroh keu azan, bai ngieng ié kok ganteng awak azan Abang Dedi. Ya kan? Aneuëk dara kok galak ya awak azan. Awak azan beureh Teungku Imum muda, geukheun Teungku Imum. Saf, teupat dan rapat. Itu jamaah likot. Yes. Peunoh teudang ureuëng Teungku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Dan nyang lingon kiban seumayang tarawih beuklam. Cukup mantap, 20 rakaat, ikém tiga hom teumé kheun Fatihah. Ingat tajam tanu bingung pada teumé kheun Fatihah. Ibileue Teungku sampai salah Teungku. Peureulée beubagah, mic lagée nyoe kai peuduek ikeue, gohlom béh geusaleuem Teungku Imum kai reubot mic jih. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Itarek ju mic Teungku. Fadlan minallahi wa ma'ni. Keu Teungku Imum, wa ni'mah, ha, bèk wa ma'ni. Disambung lom. Fadlan minallahi wa ni'mah. Deungoe jamaah idéh likot, raya that su Teungku bileue. Wa maghfiratan rahmatan minallah. Deungoe bileue ikeue, oh, hana peue ka pancéng likot. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyyina habibina wa syafi'ina wa dhukrina wa maulana Muhammad. Ureuëng tuha geubeudôh muda gohlom geumita taméh, Teungku geuuem taméh. Sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng-ureuëng tuha Teungku muda geubeudôh geuretak Teungku Imum. Oh, Imum, padub teuk traweh. 10, nyang ka lheueh 10 abu. Tamah. Hanjeuet lé tatamah traweh. 10, 20, seumayang traweh. Tamah ka muda kulom. Nah, nyoe ureuëng tuha muda. Nyoe ureuëng azan, ureuëng tuha imum, ureuëng tuha bileue, ureuëng tuha. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ni'mah, tengok dalam sagoe. I jamaah, tirai drop-drop jamok, keudroe itu. Wa maghfiratan wa Takheun jamok ka jadi. Kheun keudroe. Warahmah. Ireugam jamok teungku. Seungab ngon icukeh ngon, seungab ureueng malaria. Lam seumayang anti demam berdarah. Ya, teungku. Tapi meunyo aneuk muda teungku nyang azan, aneuk muda dang inum, aneuk muda nyang jeuet keu bileue, insya Allah meuri laju. Malam lom teungku lheueh taraweh aneuk muda tukang cok mi, peubuet di itadarus, ibeuet, uroe nyoe rata meulasah takalon. Inoe lheueh nyoe lagèe lôn peugah lheueh kon, teukeudi nyoe teuk ka keu nyoe neuseungab bèk neuseuôt supaya bèk jiteupeue gob. Teukeudi kon untuk sigoe-goe neupunyö watèe nyoe. Óh watèe malam puasa, kon lé ureueng tuha beuet uroe nyoe, kon lé aneuk muda tukang beuet tadarus. Soe cit nyang ubé-bé plueng-plueng nyoe ubeuet bacut teuk. Nyan na reutak. Sabab aneuk miet peuraturan meunyo puasa abéh seunang lé. Aneuk miet meunyo puasa jeuet teubiet lheueh buka puasa alasan jak taraweh asai buwoe sawo nyang ubé-bé noe plueng-plueng. Jeuet meunyo puasa. Meunyo malam biasa han jeuet, woe beuet u rumoh laju, bahkan tajak jeumpot nibak balè beuet. Nyan, aneuk miet kok can puasa. Ibeudôh meu'en bola teuk hinoe teungoh malam, tam tum, tam tum, tam tum, ngon ibulék-bulék ijakrong hinoe keudroe. Ka poh 2 malam ingin meumeulasah. Ya, hana soe beuet icukeh ngon nyoe. Hai, meulasah tanyoe hana soe beuet. Yak dek beuet tanyoe yak. Ikheun lé ngon nyoe, peue tabeuet ilôn ikra sa, ikah ikra dua, peue takheun bangai. Hai takheun laju, peue takheun? Ilôn ikra sa, a, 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 i, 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 u, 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 u. Ikah, la, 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 li, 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 lu, lu, la, la, la. Hai, supaya nak meuhi meulasah, ya. Miet na ipak i luwa geupeuduek lé bileue teungku imum. Itamong teuk aneuk miet teungku nyang ubé-bé noe brok ulèe teungku nyang mantong TK-TK teungku dua nyang ibuet-buet ikra. Itamong meulasah icok miet teungku, ya tabeuet. Pakon ibeuet aneuk miet teungku? Karena hana ureueng rayeuk sabab lé tukang beuet. Ngat meuhi na meulasah. Ngat ibi péng ngat jeuet tabagi keu BLT lom bèk itôb meulasah peumeurintah. Ibeudôh aneuk miet bantu lah itamong dalam icok miet. Isak-sak lé ijakrong keudroe aneuk miet teungku miet. Isabe ngon miet droe soraya. Ureueng rayeuk hana lé. Icok itiek lé deungon heuh kheun kah tigo. Heuh kheun kah tigo. Ka kheun laju, ka kheun laju. Nyang keu peureutèe jih, peue takheun, abi peuhi laju. Asai ka hi bak phon bak sineuk ka jeuet ya. Ha, ku ilôn geupoh teungku imum. Teungku imum ka teungeut geupoh lhèe hai bangai. Teuk seureutoh teuk jak geuchik geuhambo di keudè lam kulah geucong-cong geuphon favorit. Ha, hai, geuchik idéh keudè. Di meulasah hana lé ureueng. Di gampông ka abéh teungeut. Nyang maté-maté ka lam kuburan, nyak tabeuet. Ibeudôh icok jok miet dan miet, ipeuhi-peuhi keudroe icok miet, iculok lam lungkiek pha. Itanyong bak ngon, peue ayat kabaca. Miet lam lungkiek pha, ayat lungkiek pha. Bismillahirrahmanirrahim. Tadeungoe geutanyoe angén teuga tahu ikot kana ureueng beuet i meulasah lagak that. Putra ikheun ayat lam lungkiek pha. Lan taranci lam lungkiek pha. Nyan ikheun. Geudeungoe lé teungku imum i rumoh teungoh ipot-pot angén nyan. Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai, adak meudeh nyan baroesa takirém tumboh u nasional." Ha, geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang, neujungké punyueng lé deungoe putra ikheun." Putra ikheun, lantaran iduek lam lungkiek pha. Oh, boh tudi. Nyan ayat. Icok itiek miet keudeh keu ngon nyoe, ingon pih saboh macam. Nyan meunyoe lagèe nyan cara uroe nyoe meulasah, jadeh payah tabalek nan meunan tho. Ma aneuk miet beuet teungku ék desya hana rôh. Meunyoe na ureueng peurunoe aneuk miet beuet han desya ya dak hana rôh. Meunyoe hana ureueng peurunoe, desya. Tho desya, desya ureueng nyang han tem peurunoe aneuk miet. Maka bak lôn na ureueng tanyong mi meunoe, "Teungku, ilôn lôn peubeuet aneuk lôn mantong ubeuet tilo-tilo alang mantong teuka, gohlom gét rôh su, Teungku. Ék desya teukeudi salah?" Lôn jaweueb ilôn, "Droeneuh nyang peunteng beubeutôi neukheun watèe neupeurunoe. Adapun aneuk miet nyang ikheun salah, nyoe hana desya." Keujeuet jinoe keunan tanyoe na nyang kheun peue tapeubeuet aneuk miet gohlom Quran. Ikheun salah-salah eunteuk dosa tanyoe gohlom gét roh. Itanyoe beurôh takheun, meunyoe tanyoe hana roh kheun dosa tanyoe. Teungoh taduek tanyoe mi na aneuk teungoh ibuet inan. Beuet ju aneuk meutuwah. Pak ukheun lôn mamak, bak qul huwallahu ahad kheun laju takheun tanyoe. Kiban kukheun mamak, meunoe kakheun tapeurunoe tanyoe beurôh. Bismillahirrahmanirrahim. Kheun lé aneuk miet. Bismillahirrahmanirrahim. Han dosa karena aneuk miet. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu jahat. Allahus samad. Allahu jamat. Han dosa jih karena ubeuet jih. Lam yalid wa lam yulad. Kira itu mungkin bulit-bulit, bulat-bulat. Han dosa ya aneuk miet nyang bèk tanyoe nyang peurunoe salah keupada jih. Hadirin wal hadirat minal ayah sekalian yang mulia, ka saboh peusan Nabi, "Syababaka qabla haramika," jaga masa muda sigohlom troh tuha. Nyang keudua, peue nyang jaga lé Rasulullah, "Wa ghinaka qabla faqrika." Jaga masa kaya, bak saát jinoe mantong neubi hareuta di Allah. Bak saát jinoe mantong neubi keukuatan dan keukuasaan oleh Allah. Jaga hareuta nyan sigohlom troh masa gasien. Sabab dikala geutanyoe mantong kaya, hareuta nyan hana beutôi bak tainfak, hareuta nyan hana beutôi ho nyang tajok, hareuta nyan hana tasumbang bak jalan Allah, gasien bak saboh masa geutuntot masa kaya nyan, roh masa kaya pakon han kajok, roh masa kaya gata pakon pri. Maka uroe nyoe na keuseumpatan mangat até takalon teuharu lagée meunyoe mi. Péng geutanyoe, iteumé pajoh breuh nyang geutanyoe bloe lé aneuk yatim. Iteumé cok péng nyang geutanyoe meuseudeukah keupada jih, ibloe pakaian ngon iseumbahyang. Ibloe jajan dumpeue sigala macam. Mangat that até Rasulullah bak malam nyoe. Pakon? Tée neukalon aneuk yatim deungon lôn ibarat dua jaroe meunoe singoh asoe syeuruga, kheun Nabi. Watée geukalon na rôh péng geutanyoe, tée geukalon breuh nyang ipajoh nyan na rôh ata geutanyoe keu beusapat bacut sapat. Nyoe hareuta nyang beutôi tainfakkan. Uroe nyoe Teungku, le geutanyoe uroe nyoe hareukat keu akhirat gob dum umum jih. Uroe nyoe rata-rata geutanyoe tahareukat keu akhirat gob nyoe. Tapi tuwoe teuh tahareukat nyan keu akhirat droe. Toh hareukat keu akhirat droe. Ka lheueh tamita raseuki padub buleuen nyang ka u likot. Ka lheueh tamita nafakah dumpeue sigala macam. Tabeudôh tajok 100 ribée ngon geubloe breuh, geupeumangat até aneuk yatim piatu nyan. Nyan ngon péng nyan kheueh, nyan tabungan akhirat, céléng bagi geutanyoe, amal bagi geutanyoe, walau bak lahé pajoh lé aneuk yatim, tapi nyan kon ata aneuk yatim, ata geutanyoe singoh watée geubuka buku, geubayeue lé Allah, meusineuk breuh han teusisa, bandum geubayeue keubaikan lé Allah. Maka lôn peugah uroe nyoe, nyan nyang hareukat droe keu akhirat droe. Hék tamita raseuki uroe ngon malam, malam nyoe troh keu siat tajak duek keunoe, tajak peusaksikan diri geutanyoe. Hadir roh Rasulullah akan geukalon na roh geutanyoe dalam peurbuatan keubaikan taat bak malam nyoe. Maka nyoe hareukat keu akhirat droe. Tapi dum ureuëng-ureuëng nyoe hareukat keu akhirat gob mi. Toh, geujak mita uroe nyoe uroe ngon malam. Adak sistem meukat uroe nyoe kon 12 jeuem lé, sadit ngon OGD ka buka keudè. Warong kopi 24 jam. Hana tôp-tôp, sadit ngon rumoh sakét teuh. Mita raseuki Teungku. Ula ili mita raseuki, han sép uroe malam, aneuk-aneuk han teumé jaga, peupeurumoh han teumé lé pakoe bak mita raseuki hana woe-woe uroe nyoe. Sigoe-goe, manoe-manoe tan lé, bagian woe, éh aju lam keuleumbu. Watée jaga peurumoh geutanyoe, watée icôm ôk teuh bée thong, icôm badan teuh bée tirong, icôm aki bie iék sidom, iteubiet leupah bée punggong kong. Bak tahareukat, keupeue Teungku, lipat-lipat, keubah-keubah. Kriet kan simacam, double kriet. Kriet ateueh baréh kriet, dua goe kriet. Meunyoe kriet na igob-gob. Meunyoe kriet keudroe teuh tapajoh, keu gob han tabi, tiga kriet, nyoe lumayan bacut. Nyang glak teuh nyang model keudua, kriet ateueh baréh kriet, keudroe teuh han tapajoh, keu gob han tabi, ka meuramah udeb. Cok keubah lam bak bank, lam rekening, kalon-kalon padub ploh juta, padub reutôh juta ka na hinan. Phot maté teuh nyoe. Singoh beungoh geupeugah peungumuman lé Teungku Imum. Peungumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah salah sidroe syedara geutanyoe Bang Ramli. Na Bang Ramli nyoe. Pinjam nan dia, hana meuninggai hai bangai. Ha, lheueh seumayang asa bunoe ban geuwoe keudè ka meuninggai, aléh nyang teumé seumayang, aléh tan lingkong nyan. Ka meuninggai pokok jih. Tôb buku hareuta geutanyoe. Soe hareuta nyang tamita-mita meuploh juta takeubah moto, tabloe lampôh, tabloe lamong, leumo meusireutôh boh iku takeubah. Tuwoe teuh keu akhirat droe teuh watèe mantong na ngon jaroe droe teuh seundiri. Bak watèe nyan meuninggai geutanyoe, hareuta rhot keu aneuk, boleh jadi ahli waréh kon aneuk teuh ureueng laén ahli waréh laén. Óh watèe lheueh nyan ka meuninggai geutanyoe, wajih hana tateumé jak, tainfakkan keu jalan Allah hana, sidit nan kriet bak tapeusapat, bak tapeusapat-peusapat sampoe tuwoe keu akhirat droe teuh. Icok ibagi lé ahli waréh hareuta nyan. Ipeubloe lampôh, ngon lampôh geutanyoe keubah nyang keunong bagian keu jih. Icok lampôh péng lampôh nyan, ijak u tanoh suci lé ahli waréh teungku. Keu soe pahala? Keu droe jih. Tanoh teupo? Ata tanyoe awai. Ibeudôh ijak u tanoh suci ngon péng yum tanoh geutanyoe. Itanyoe lam uruek, tanoh jak. Nyan, watèe lheueh nyan, ibeudôh teungku, iweuek-weuek moto na takeubah meulhèe boh lé ahli waréh. Jok keudeh saboh, keudeh saboh, keudeh saboh. Ipuplueng-puplueng teungku keudroe, itanyoe lam uruek, asap moto meuteumé pajoh. Icok leumo geutanyoe ibagi 10 boh sapo teungku, ipeubloe, imeuseudeukah lé ahli waréh nyan, keu soe péng, keu soe pahala, keu droe. Itanyoe nyang na lam uruek, ék leumo. Nyoe hareukat keu akhirat gob, kon hareukat keu akhirat droe. Maka, meunyoe na raseuki geubri lé Allah, meuseudeukah keu akhirat droe. Teukeudi salah dalam donya mi na tacok péng peumeurintah 500 juta. Jeuet tasewa peungacara ureueng bela geutanyoe iputa pasal, supaya mangat bebas geutanyoe daripada khok palée. Teuta-éh lam uruek keudeh neuci bayang sigoe watée meuninggai. Teuta-éh lam uruek watée meuninggai geutanyoe. Cuba geutanyoe bayangkan sigoe. Nyan ruang adalah ruang tunggu nyang paleng sempit teuhadab geutanyoe ta-éh keunan hai adoe meutuwah. Ruang paleng sempit. Bunoe beuklam geutanyoe nyang agam-agam bak le ta-éh ngon peurumoh di sampéng ta-uem bantai guléng. Bunoe uroe geutanyoe uroe gohlom meuninggai teuh mantong taduek saboh meja tapajoh bu tameukhém-khém tabeurcanda beursukaria deungon keuluwarga. Geudang meuninggai teuh malam nyan teungku seupôt nyan. Eunteuk malam laju geutanyoe teungku kon lé peurumoh ngon bantai guléng ta-uem di sampéng adoe meutuwah. Ureueng syiek lôn. Soe cit nyang ta-uem? Tanoh jak nyang ta-uem, watée tagisa keunoe keunong ngon sapai, tagisa keudeh keunong ngon sapai. Ta-éh dalam ié, dalam tanoh jak ideh. Lam seupôt klam geulap gulita hana lé lampu lagée beuklam. Hana soe lé teumani geutanyoe meusidroe. Nyan hinan geutanyoe peureulée peungacara masa udeb, beuleu-leu mita peungacara supaya na soe bela geutanyoe dalam uruek. Peue peungacara? Nyan kheueh seudeukah nyang peureunah ta-infak uroe nyoe tajok bak jalan Allah, tabantu fakir miskin, tapeugét rumoh-rumoh Allah, teumpat jituntut iéleumé-iéleumé Allah inan dayah-dayah balée-balée. Nyan keuh nyan nyang jeuet keu peungacara. Geujak malaikat geunak poh geutanyoe, hi geunak beuet palée, geunak beuet tungkat. Troh seudeukah nyan geupeugah. Tatanyong lé geutanyoe, "Man anta, siapa engkau?" Tatanyong, hana taturi soe jak bela tanyoe. Ijaweueb lé seudeukah nyan, "Kuntu harisan fal ana sirtu harisataka." Lôn nyoe adalah seumula gata tajaga lôn. Jinoe lôn, lôn jaga gata daripada pukulan malaikat azeueb nyang na dalam kubur. Dudoe barô tateupeue, berarti gata seudeukah nyoe. Nyoe. Nyan bak watée nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, andai lôn teupeue seudeukah lôn nyoe lôn infak bak jalan Allah jeuet keu peungacara peumbela lôn dalam kubu. Sungguh, ubena keukuatan lôn, hareukat dan lôn useuha akan lôn infakkan keupada jalan Allah." Geucok tungkat lé malaikat geunak poh lom deungon salah nyang laén. Bak watée nyan troh lom phala seudeukah, itheun tatanyong lom geutanyoe, "Man anta, siapa engkau?" Ijaweueb ijih, "Kuntu qalilatan fakatsartani." Seumula lôn dalam donya adalah seudikit dit, 5.000 rupiah. "Fakatsartani, engkau telah membuat diriku ini besar." 5.000 dit, 1.000 rupiah teukeudi tajak bak jalan, ipupot péng teuh lé keureta, han tatreun deungku tajak cok sabab ôn 1.000. Sedikit, qalilatan. Tapi ingatlah, sedikit itu jika kita infakkan kepada jalan Allah, fakatsartani, singoh seudeukah nyan akan menjadi rayeuk nyang ijaga geutanyoe. Cok tungkat malaikat geuneuk poh teuh lom. Pula lagi-lagi troh seudeukah. Tatanyong lom, "Man anta, siapa engkau?" Ijaweueb lé jih lom, "Kuntu aduwwuka fa ahbabtani." Semula engkau membenciku, sekarang engkau mencintaiku. Rupa jih tateupeue lom nyan seudeukah. Maka Nabi geupeusan bak geutanyoe deungon kalimat peusan nyang keudua, "Wa ghinaka qabla faqrika." Jaga masa kaya, roh gohlom troh masa gasien. Itanyoe uroe nyoe teungku kon teutroh ureuëng mita seudeukah u rumoh, teukadang ureuëng mita seudeukah keu masjid, keu dayah. Dari luwa di taron broh that, lôn tacok peujampoh tathom, tatamong dalam tagunci pintoe. Ban troh keunan tajeungeuk rot jeundeula. Troh ureuëng mita seudeukah, "Assalamualaikum." Tajaweueb, "Lakée meuáh hana ureuëng beuh." Keu lawak mita seudeukah, neujaweueb saleuem ilée, "Hai kak." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lakée meuáh hana ureuëng beuh." Ikheun lé awak mita seudeukah, "Man droeneuh kong kon ureuëng?" "Hai lôn ureuëng cit, tapi ka ureuëng poh." Nyan geutôb teungku. Na nyang ladôm ureuëng teungku, teutroh ureuëng mita seudeukah, atau ureuëng meuseudekah ka geumeuseulaweuet biasa watée jak mita seudeukah. Sallallahu ala Muhammad. Jaroe teuhah laju ureuëng mita seudeukah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tasut lé péng, takheun lé, "Saboh teuk neukheun ngat kubi lom." Tapi tan meusineuk, di ureuëng mita seudeukah gadang ureuëng buta. Putra lôn kheun lagu-lagu yang berkenaan dengan kelahiran Nabi, sabab nyoe buleuen Maulud. Gobnyan meutan teuk geuhafai lagu nyan, meugeukheun lé gobnyan. Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah aneuk Muhammad, ya Rasulullah. Meutuka-tuka meulahé. Salah. Ting teuti imeureutu. Neukheun lom saboh teuk. Tapeumeu'en-meu'en ureuëng mita seudeukah di nan geutanyoe uroe nyoe. 1.000 rupiah peuet boh tayue kheun kasidah. Karab meuninggai ureuëng mita seudeukah. Geubeudôh geujak geudong rot binéh pintoe, ideh teungku rot binéh pintoe rot sira geuwoe. Geumumat bak jeuneurok keuhée geukheun. Sungguh terpaksa aku menyanyi, mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi, membawa suara jeritan hati. Sungguh aku malu, tiada terkira, menadahkan tangan meminta-minta. Karena terpaksa ini kulakukan, yang kupinta hanya sekedar makan. Melalui lagu kuketuk hatimu, sungguh terpaksa. terpaksa aku menyanyi, mengharapkan Tuan bermurah hati. Di nan ka geumo geumeulagu hana ék-ék tarek seudeukah, teutap meutai meureutoh ting lé rot sineuk teuk. Tanyoe nyang agam-agam teuh tajak bak Jumaat, ék tangieng céléng seumeujid dari hideh iplueng keudeh lagée éh lhée reutôh poh 3 malam bulat iplueng hana ureuëng teutôp meusidroe bak teungoh. Tangieng watée geujok céléng seumeujid, wii lé keudeh, lalu cit lagée beungéh tu, wii lé keudeh, wii lé keudeh, ikheun céléng lé ma kèe-kèe musibah gara-gara ureuëng kriet. Nya. Hana tateupeue nyan singoh peungajaran droe teuka dua. Kaya jaga sigohlom troh masa gasien. Nyang keulhée geujaga lé Rasulullah dalam udeb nyoe ngat seulamat geutanyoe. Putra, wa faraghaka qabla syughlika. Jaga masa reunggang sigohlom troh masa sibok. Deungoe beugét, jaga masa reunggang sigohlom troh masa sibok. Kareuna masa sibok geutanyoe pasti na bak saboh watée nyang hana mampu lé taulangi dan talakukan buet-buet nyang taneuk peubuet awai tatinggaikan. Masa reunggang wa faraghaka qabla syughlika, jaga masa reunggang geutanyoe. Tanyoe mi na masa reunggang teuh. Teuh cuntoh, tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk aneuëk ka jeuet tajak bak majeulis taklim tieb buet tieb mita iéleumé ngon sah ibadah. Tanyoe ureuëng syiek lôn ureuëng agam meunan cit. Uroe Jumaat di uroe geuyue pre kadang bak keureuja ngat tateumé siap-siap, ngat tateumé siap-siap tabeurangkat u masjid jak pujoe Allah. Tapi geutanyoe laloe bak watée nyan padahai masa reunggang duek. Watée tiga teudum watée masa reunggang. Pajan masa meunyeusai meureb-reb rot ié mata i sampéng. Watée geutanyoe sakét, itamong moto tambah nyang meubalek tulésan ambulan C. Icok, itôb teukeunan ateueh ranjang nyan, wie ipuplueng bak rumoh sakét. Han sép inan ipeugah inan, han sanggob inoe ipuplueng keudeh teungku bak rumoh sakét Zainal Abidin u Banda Aceh. Barokon hantom tajak beuet, barokon hantom taseumayang. Ipeuéh teuh lam ruang ICU. Lheueh nyan icok iculok lam ruang keudeh, lam ruang tunggu keudeh. Yeh ideh bak ruang jih teungku. Tabuka jeundela bacut. Datangnya watée asa. Hinan teungoh taéh hampir meumandang mata keuneuk tawoe keupada Allah. Teudeungarlah di pinggir-pinggir ceulah-ceulah jeundela rumoh sakét na ureuëng azan bak musala. Hayya 'alas shalah. Bak watée nyan rhot ie mata teuh ranoe. Rhot ipoh ie mata teuh, peue teuingat, "Ya Allah, masa reunggang hana lôn peugunakan lôn jak beuet uroe nyoe, kok bahwa lôn jak seumayang jamaah. Ya Allah, ngon lôn nyang na dalam gampông ka icok tah ipasoe kitab ka jak beuet bak majeulis taklim u masjid u meulasah." Sayang, watée nyan hana lé masa. Masa reunggang geutanyoe hana tapeurgunakan, jatuhlah masa sempit, peunyesalan seulalu datang teurlambat lagée lôn peugah bunoe. Padahai pangkai udeb hana laén, ibadat keupada Allah. Tanyoe umat Muhammad padahai wajéb tasyukuri berbeda deungon umat nyang laén. Tanyoe umat akhé zamon mi. Andai geupeugét geutanyoe lôn rasa lagée umat Nabi Allah Adam, 1000 thon taudeb lam donya, lôn rasa neuraka taborong lé geutanyoe bandum, sabab cukôp treb masa udeb teuh bak tapeubuet keusalahan, beu-o teuh bak tataubat. Karena justru Allah sayang keupada umat Muhammad, berbeda ngon umat-umat nyang laén, maka geupeugét umu, geupeujeuet geutanyoe umat akhé zamon, kiamat hana jiôh mi. Ci neubayangkan umat nyang laén, umat Nabi Adam nyang phon nyang ka meuninggai uroe nyoe dalam kubu bak geupreh kiamat. Entah unoe hat gohlom kiamat, tanyoe umat akhé zamon, umat Muhammad nyang mulia. Begitu kiamat hana treb di geutanyoe, singoh begitu maté, teukadang kiamat dunia langsong bak troh umat akhé zamon tanyoe. Oleh nyan tanyoe umat akhé zamon, cemburu Nabi Allah Adam ngon Nabi Allah Musa keupada geutanyoe uroe nyoe luar biasa. Bahkan Nabi Allah Adam pernah geulakée, "Ya Allah, neupeujeuet lôn seubahagian daripada umat Muhammad." Nyan neukalon Nabi Allah Adam ni lheueh geupeubuet keusalahan peulanggaran saboh dalam syeuruga, geupajoh boh khuldi, geucok neupeutron Nabi Allah Adam rot binéh glé di India. Seumeuntara Siti Hawa neupeutron di Allah u Jeddah. Seumeuntara Iblis nyang goda Siti Hawa ngon Nabi Allah Adam neupeutron u nanggroe Basarah. Maka bak watée nyan, 450 thon Nabi Allah Adam neutaubat, gohlom neutueng taubat di Allah. Bak saboh watée, Nabi Allah Adam neumeudoá, "Ya Allah, ya Rabbi, ampunilah dosaku, ya Allah, dengan berkat Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat kelebihan kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Bak watée nyan Allah neutanyong, "Adam, tapeugah that nyoe lé gata na taseubot nan Muhammad. Pat taturi gata Muhammad, pajan meurumpok seumeuntara barô lôn peulahé gata?" Neujaweueb.